Qur'aana naa janngoowo Qur'aana. O tan woni mo walaa. O tan woni mo walaa ngeɗu e leydi ndi. Walaa heen fey. Jataaka yalla yo jannde non ɗum. Nden ɗum fuu yo hulde fati huunde to heɓa toowal na. Alaa, huunde, jataaka tan. Huunde non annasaara en ɓe ngolliri huunde. Tawde ɓee ɗoo walaa annasaara en njanngini ɓen. Ndeeti. Wa faaqidu shay laa yu'ti. Non wuro. Ko ɓe ngalaa ko ɓe ndokka ɗum. No ɓe tawri annasaara en ngolliri huunde, non ɓe ngolliri ɗum. Ndokka non heddori. Faa ɗo ngonɗen hannde ɗo. Ɗum waɗi ko so ko sakkitii ko, kamɓe e ko'e maɓɓe min njii jooni ka, ONG ŋaaji ko woni e leydi ndi ko. Ɗum woni faabotooɓe. Ay, faabotooɓe, wiiɓe ana faaboo, ana njiilo, ana kaala, ana ngaɗa kuɗɗe. Ɓe immi, ɓe ndari e koyɗe maɓɓe. Jokka ɓe mbii taalibaaɓe ngaɗaama ni, ngatte trafic de, sukaaɓe ko cotteteede, ko ɓe kaali faa heewi. Huunde fuu ko watta jokka huunde, so bekkisee, so laato jokka huunde bonde, fuu ɓe kaali. Ɓe ɓama ɗum e radio France ŋaaji. Ayo, radio France en, BBC en, e ko nanndi e muɗum en. Ɓe ngaɗa reportage ŋaaji, eɓe ngaɗa fuu. Ɓe mbiya moodibaaɓe ɓe piya. Moodibaaɓe ana piya ɓe, moodibaaɓe ana ngaɗa ɓe ni. Sona mi waɗa 200. Kaali faa heewi. Jooni min ƴeewi nde huunde. Min mbaawa jooɗaade min ƴeewra ɗum ni. Waajib sana dabaare ndaare. Waajib min njooɗo, min du, min rijaal, min worɓe, min ngon haqqille. Min mbaawa jooɗaade ni en tan min accira non. Dabaare wala, goɗɗum wala, huunde fuu ndaartaake. Ɗum gasata. Ndeeti. Ɗum waɗi so min njooɗi, min ndaari jooni. Min kaaldi e ONG en ɓe, e système Nations Unies gonɗo ɗo o, e gouvernement o, e ko ɓe ngaɗi heen. Huunde fuu ko ɓe ngaɗi jateeji. Ɗum woni recensement ko ɓe ngaɗi e leydi ndi faa ɓe annda duɗe hono foti. Ɓe limi fuu. Ɓe limi fuu faa laaɓi. Enen eɗen njooɗi eɗen annda ko woni. Aan gonɗo ley ngeendi ndi e na deene ma nde annda fay duɗe hono foti woni. Kamɓe ɗum fuu ɓe limi faa laaɓi. Ayo, sabi ana suulni ɓe kamɓe. Non wuro. Eyi. Minen ɗum fuu min ndaarti, min ngari caggal muɗum. Huunde fuu ko ɗereeji maɓɓe ɗi fuu min keɓi. Min anndi jokka, min njooɗi, min ƴeewi. 2008 o, min ngaɗi heen forum. Ɗum batu. Ɗum woni batu e kawrital mawngal. Aɗa anndani ɗum huunde. Jaati. Min njooɗi arande faa min ƴeewa jokka ɗin ɗereeji e ko waɗa ko fuu, min njooɗo, min ƴeewa hoɗum woni ko ɓe ngaɗi heen, hoɗum woni ko ɓe anniyi, hoɗum woni ko waawi waɗeede ko. Ɗum waɗaama caggal muɗum. Leydi Mali ndi jaati waɗi Forum National sur l'Éducation. Ɗum woni batu mawɗo e dow alhaali jannde Mali. E ley heen janndeeji ɗi fuu haala mum haalaama. Minen jannde Qur'aana haala mum haalaaka. Minen ɓami jannde Qur'aana nde, min ngatti heen. Min mbii jooni so jannde ana haale waajibi kañum du haala mum haale. Sabi janndeeji ɗi ko nafetee ko, ko wattee ko, lampuuji amin, e hono wiyetee, e taksiiji amin, cotisation ŋaaji amin, ko heɓetee fuu leydi ndi jeyi yo forma noon. Jaati. Wonaa waajibi tawee o goɗɗi ka fuu ana jatee, mais ana nafe. Jannde Qur'aana o ka haala mum haaltaake, walaa ko watte giɗaɗe fuu, walaa kañum ka so wonaa nii tan, ngaron du oɗon heefa jamma e ñalawma, moodibaaɓe nii ngatta nii ittata. Ɓe mbiya ana tampini fusunaaji. Ɗum waɗi so min ndari e koyɗe amin, min naanni huunde. Mais huunde, faamde mum on newaaki. Jaati. Newanaaki moodibaaɓe ɓe. Newanaaki jamaa o sanne, sabi huunde ko jamaa o, ko ɓe mbooway ɗum. Jaati. Ɓe anndaa ko min ndaarta. Yalla jannde nde ɓe ndaarta faa bonana. Annasaara en ngara faa naata heen na. Laamu wara faa naata heen. Wanaa ɗum woni anniyaaji amin. Sabi minen jannde nde min anndi. Ley heen min pini. Minen ɗum min njanngini ndu. E duɗɗe ni min njanngi, min ngarbini, min njehi ɗo yeyetee fuu. Miɗen anndi ko woni ko. Nenno ɓii Aadama ko annduɗaa ko, ko ngonɗaa ko, aan e hoore maa ko a bonnataa ɗum. A yoppataa laawol du faa bonne. Needi ndi fuu toon heɓa. Ayyo. Jooni won ko ndaarti. Ɗum woni hoɗum? Jannginooɓe Qur'aana e leydi ndi ngalaa haqqe fuu banngal laamu. Sukaaɓe janngooɓe ɓe ngalaa haqqe fuu banngal laamu. Fay huunde ɓe ngaɗantaake. E dow hoɗum? Kamɓe ɓe janngooɓe Qur'aana tan. Ayyo. Ɗum laatike yo, so a janngoowo Qur'aana fof, neno a neɗɗo. A walaa ngeɗu e leydi. On a tooñoowo woni. So a jannginoowo Qur'aana du, a walaa ngeɗu an ka. Ɗum woni ko min mbii waajibi dabaare tewtee. Ko ɓe jamaa o yi'ata miɗen njaha miɗen ngarta, jooni ɓe naati e haala mum, kamɓe en ana ngara, ana lamndoo. Ɓe ana njaha, ana ngarta, ɗum woni ko minen cunkata ɗum. Faa min keɓa heen daliili. Sabi leydi mo min ngoni e muɗum o, huunde fuu ko wattee fuu waajibi daliili heɓee heen, ɗereeji ngaɗee heen, cariyaaji ɓamee heen, so huunde jokka min keɓa daliili mo min mbaawi. So loi heɓaama jooni, ministère de l'éducation, ɗum woni ministère keƴaaɗo kabaaru jannde nde, jokka jannde Qur'aana hettiniraama toon. Min keɓi on daliili muuɗum, eɗen mbaawi daraade subaka. Min mbiya hay, jannde Qur'aana batti hoɗum on ngaɗanta ɗum, oɗon ngaɗana woɓɓe. Jaati. Ɗum woni ko njiiɗaa miɗen darii e mum. Tawa on njogii daliili mooɗon du? Daliili muuɗum. Joomum waawa jaabaade. Waajibi sanaa min keɓa sariya o katta. Ɗum woni ko min njiiɗaa miɗen ngondi ko. Faamde ɗum newaaki, miɗen paamanani hono jamaa o ko faamata ko ɗum miɗen paami ɗum ko. Ayyo, miɗen paami ɗum. Mais miɗen anndi huunde, waajibi sanaa min njaɓa kamɓe du, daña ko ɓe kaali, ɓe ño'a min, ɓe mbiya ni, min paamay nde huunde, huunde hoɗum huunde. O, ayyo, ɗum ka fu waajibi min njaɓa. Mais miɗen anndi huunde, dañan ñande faama. Dañan ñande nafa mum wari. So Allah jaɓi. Inchallah. Mais wanaa jooni jooni o. Mais miɗen ngondi heen. Jaati. Miɗen ngondi heen, miɗen njokki ɗum. Miɗen njokki ɗum. Sabu jamaa o faa faama ko gootiri. Aduna o waawa heddoraade ni en tan. Hono ko tawɗen duɗe no janngirtee ni tan, tan, tan. Waylitata ko fayi seeɗa. Ɗum waawataa laataade. En tawi e leydi ndi, so demal ana waɗa fof, jalo ma ɓamataa so ndema. Tawni ko anndude. Jaati. Caggal muɗum jal sari waɗi. Jamaa anndi ɗum ɓuri nafa. Caggal muɗum jooni tracteur en ngari. Goɗɗum en ngari. Mais ala maaro heɓe, gawri heɓe tan woni ko ndaartee ko won. Jaati. E ɗum so heɓaama. Ɗum fof ana waylito. E ɗum fof ana waylito. Ko meɗen ko. Bon, enen jannde meɗen nde, en mbii joomum en, e duɗal annduɗen. E so joomum ana waawi jooɗaade ley courant o jannga. Non woni. A haɗan joomum. Caggal courant waɗi. A wiyata sona teeno e leɗɗe. Ayyo, a wiyata sona teeno e leɗɗe. Hannde leɗɗe ngara. Leɗɗe, so a wii joomum ndaaro e hannde huunde fof ana. Jaati. So aɗa waawi jooɗaade ley courant o jannga, a yoppata joomum jannga. Non woni. Ɗum yo neemaaji Allah ko Laamɗo waddani en. Naam. Hannde Qur'aana ana waawi, jooni min njii nokkuuji ana Bamako ɗon. Aɗa anndani huunde, duuɓi 3, 4, suka janngan Qur'aana faa timma. Heɓan suura. Heɓan suura. Wonaa Qur'aana o tan ɗum, won ko ɓeydo heen. Ayyo. A tawan arabiya o won heen. Tawan arabiya won heen. Tawan suura o du ko waawi heen ko, ano wiyetee tajwiid won heen, goɗɗum won heen fof. Heewi won duuɓi 5. E wona waytidde goɗɗi e noon. Non woni haqiiqa. E ɗin neemaaji ko Laamɗo hokki en, ko saabi eɗen caloo ɗum enen? Waajibi njaɓen ɗi. Ayyo, njaɓen. Sabi mosola meɗen no. Mosola meɗen no. Naam. Nenno, Imaamu, faa jooni ko min njiɗi ɓeydude e lanndi ɗi. Nenno, eɗen anndi leydi meɗen ndi, hono sariya ka wonaa sariya alsilaamaaku. Hono ko sartetee ko, ɗum wonaa sariya alsilaamaaku. Nenno, waalde darnaama wiyaande kañum woni humaniinde kabaaru alsilaamaaku fof. Neɗɗo fuu mo banngal hono torra hewti, so tawi hedde diina to fuu, to Haut Conseil Islamique yaata. Nin ɗum ɗo jooni yalla kabaaru hono miskinaaku e so leydi hono banngal tiiɗalla waɗi, banngal saɗɗaaji e ko nanndi e muuɗum, naa ɗum hono tooñanngeeji so waɗi. Yalla ɗii ɗoo fof yalla alsilaame ana mbaawi daraade dañ ko kaali heen naa waalde nde nde waɗaama tan ene jogii keerol. Nde waawaa eɓɓaade ɗon. Ko heddi ko fof, fey so nde naati heen fof, nde bonni hono luwaa ko nde darna dow muuɗum ko. Naam. Bon, e huunde nde ka, hono mbiruɗaa ni, e ley faamu maɓɓe kamɓe ka, laamu o ka, kamɓe min ngollirata. E ley alhaali maɓɓe, e no ɓe paamata huunde, Haut Conseil wanaa goɗɗum so wanaa gollirde alsilaame en ana jooɗi, tawee nde haaje laamu wari e alsilaame en fof, nelana Haut Conseil, haya, nii woni nii, nii woni nii. So won ko woni ɗon ko Haut Conseil waawi haalde, haalde e maɓɓe. Kaalne jama o waɗe duwaaw, kaalne jama o jokka, hono wiyetee, kammu ɓooyi wara, njuula, ngaɗen ni, ɗum e ko nanndi e muuɗum en. Ɗum woni no ɓe paamiri huunde. Jooni noon, minen ɗum woni ko min calii ko. Ɗum woni ko min anniyaaki jaɓude du. A faami? Sabi leydi ndi yo leydi amin. Minen fof min potu heen. So a ƴeewi sariya ko ɓe carotoo ko, yo sariya maɓɓe. Mais jooɗiiɓe leydi ndi, so a ɓami 100, 100 fof, 95 fof, yo alsilaame en. Ɗum woni so famɗi. So wonaa faa en njetto naa ko fawi en. Nin no min mbaawaa jooɗaade min accira nin. Min mbaawaa accirde nin. Ɗum waɗi so ko puɗɗumi naatde e huunde ko, Mi haalni hooreejo leydi ndi. Mi holli mo leydi ndi sariya ko woni heen ko. Kamɓe ko ɓe njanngi ko, so ɓe njaɓi, so ɓe mbii ɗum woni sariya leydi ndi, ɗum jaati woni ko ɓe ngollirta no wiyaa ni. On sariya jaati woni mo foccaaki. Mo ɓe njaɓi jaati o. Ayyo, kamɓe jaati ko ɓe mbii ko. Sabi raneeɓe ko min njiili sariyaaji maɓɓe ɗi ko, ko ɓe kawri ɗum, ɗum ka ɓe ngolla. Faa laaɓa. Fay so ɗum walda e diina. Fay so ɗum walda e diina. Gooto fof e ley alhaali maɓɓe o ka, gooto fof tooñataa. Ɓe ñaamata e gooto fof ɗum. Ko haandi ko ka waɗa. Mais enen sariyaaji men ɗi, sariya walaa toon no. Miskiina ka walaa sariya e leydi ndi. Miskiina ka fay Bamako walaa sariya, wona haala ley burusu ka. Ɗum ka, o ka janteeɗo tan. O ka ɓe caaman dow muɗum, ɓe ñanan ɗum, ɓe sariya ka ɗum ka motti fey. Sabi sariya cotteteeɗo o yo sariya. Buuɗi 100 ana sooda. Ay, ana sooda, cotteteeɗo. 200. Suusaaka haaleede, mais yo goonga. Wala vignette en. Mi haalnii mo ñande nen, ko min pewtondiri ko mi haalnii mo, mbiimi sariya wala e leydi ndi. Leydi waawaa dartaade abada so sariya wala e muɗum. A faami? Alaama justice o, ɗum woni balance ko peesortee ko. Jeet. Min ɗum woni alhaali muɗum. Ɗum peesorɗe. Ayo, peesorɗe. Faa holla huunde nde ana haani jokka, foccaade, dartaade. Fof fota heen. Talka e joggiiɗo fof fota. Mbiimi amin o ooñiki faa yaari ni. Faa goɗɗo on nareegi. Ayo. Ɗum ka ooñi ɓe, sabi ngoonga walaa. Allah na anndi ngoonga walaa, kamɓe ɓe anndi ngoonga walaa. Bon, leydi waawaa moƴƴude dow ɗum. Ɗum gasata. Neɗɗo haɗe ngoonga mum, wonaa batte goɗɗum, so wonaa walaa huunde, walaa jawdi, walaa ko hokkata. Sabi jooɗiiɗo toon o, hokkaama suudu, hokkaama mobile, hokkaama essence, hokkaama ko yiɗi fuu. E lampooji ko jama o hawrinta, so hokka mo kanko. Joka faa o reeno e goɗɗum ɗum fuu, sariya ko o halfinaa ko o waɗa faa moƴƴa. O warta kasin du on sariya, jokka kanko jeyi. O nannga e muɗum. O nannga kaalisi mo o yiɗi, mo hokkay kaalisi o udda joomum, o hoyna ɗum, o waɗna ɗum goɗɗum. Ɗum no, ɗum juulɓe e alsilaama en kaanaa jooɗaade so njaɓa ɗum. Et puis ko ɓe njeynata jama o ko, ɓe ndokka kaalisi faa ɓe ndokka, faa sariya jokka sarana ɓe ko. Ɗum haalaama, Nulaaɗo wii, alayhi salatu wassalam, "La'ana Allahu rashi wal murtashi wal mashi baynahuma." Sariya so boni huunde, so a walaa ngoonga, aan aɗa anndi a walaa ngoonga, njaha njoɓa kaalisi, na itta ngaari ma ndokka joomum, na joomum wiya so na ngadda faa hokke ngoonga mo a jeyaa o. So a jaɓi, a yeeyni joomum, a hokki ɗum, kuddi Allah ana e maaɗa, dow maaɗa, aan dokkuɗo o. Kanko nannguɗo o, kuddi Allah ana woodani mo. Dariiɓe ley heen, so ana njaha, ana ngarta, ana haalda e juujo, ana haalda e ɓeeto, e joom e sariya ka. So ana nannga kuɗɗe, ana pecca hakkunde maɓɓe, kuddi ana woodani ɓe kamɓe du. Nokku fof ɗum woni fof moƴƴere walaa. Mais ɗum wona waɗooɓe yo heɓe noon. Wona leydi, yimɓe leydi ndi. Tubaako waɗa, wattano ɗum. Ko saabi enen e koye meɗen ɗum e banndum en ana waɗe. Fay so wonaa sariya alsilamaagal, jaɓataake ka ɓii Aadama tooñe. Jaɓata. Jaɓataake. Fay sariya keefeero. Ayo, fay kamɓe droit de l'homme ko ɓe kaalata ko. Justice o ɓe mbi so wonaa laato justice vraiment indépendante. Indépendante ɗum woni laamu fati wiya, commandant fati wiya ni, goɗɗo fati wiya ni, jokka tawe juge o, fay gooto wi mo wala dow muɗum, faa heɓa gollira huunde no moƴƴi. Kamɓe ɗum woni ko ɓe ɓamti so ɓe ngaɗi jokka on fonds de commerce. Kamɓe njeyi. Jokka joomum so, non, ɗum yo balaw noon. E kuɗɗe woni ko boni ko. Ɗum deƴƴum, so ngoonga mi haalni ɓe mbimmi ka so mi deƴƴoto e ɗum ni, ko hoore, hono huunde maɓɓe nde, ɗum woni Haut Conseil o mi tottan ɓe. Tant que mi hoore muɗum, miɗo lamde subaka, min woni hoore alsilaama en. Abada mi deƴƴintaako e ɗum ka. Mi haalan haala mum, mi immoto mi daro e muɗum faa ɗo kaami. Ñande nonkumi, halas. Non, donc, donc ɗo ka walaa. Non, ɗum ka timmi, ay. Non, woni. Woni alhaali mum. Nden Islaami en deƴƴino. Wonaa almaami, wonaa amiiri, wonaa aalim, wonaa baajotooɗo. Neɗɗo fuu annduɗo tooña nge, ɓii Aadama ana tooñe, a jaɓi o tooñe dow maaɗa, na aan e tooñuɗo o fuu potu. So a yii ngoonga o du a deƴƴinike heen. As-saakitu ala al-haqq shaytaanun akhras. Eey. Non. A yii ngoonga a deƴƴinike. Seyɗaane muumon. Ayo, seyɗaane ka ana boni ka laato muumo ka, ɗum ɓuri bonde kase. Ayo. Naam, nden no min paami oɗo nokku faa jooni ko njiɗɗen ɓeydude heen. Nde wonnoo kanko oɗo imaam, wargol makko ko hono ga enne ana tiiɗi. Nden no honno keɓirɗen o wari ga enne, eɗen mbaawi lanndaade mo faa heewa. Nden no ɗum waɗe kaseti, ɗum joƴƴinee to saanga saanga fof tawi ana watte, ɓiɓɓe Aadama en ana ɓeydoro fayda. Nden no hono banngal hono saɗɗa leydi nde, imaam, e ley banngal hono jooni so tiiɗalla waɗi, sabi wakkati gooto koorka sikkoro tiiɗi sanne, sanne, sanne. Won mo nanmi ana wiya, so tawii ni alsilaame en ɓe immike, so Haut Conseil Islamique immike fof ana waawi huncitinde nde ɗo saɗeende. Ko saabii Haut Conseil Islamique immike kaɓar hono code ŋaaji ɗi, nden no caggal muɗum woni deƴƴintini e saɗɗa kañum e monopole gaɗeteeɗo e leydi ndi. Neɗɗo gooto wiya waɗa aan tan waddu sikkoro. Ko saabii Haut Conseil Islamique deƴƴinike e dow ɗo. Kañum e banngal tiiɗallaaji dogotoro en. Ɓe mbii so a yehii dogotorooje, so tawii a walaa mbuuɗu, hono kaalten jooni. So tawii debbo ma haamili na, aɗa tiiɗi o daɗa e reedu ndu. Sabi ko saabii, hono wonɓe toon ɓe, so tawii a walaa kaalisi o fof, ɓe ƴeewataa ma jaati. Nden ɗum ɗo du yo ñaw mawɗo sanne, sanne, sanne. Yalla ɗee nokkuuji ne, yalla alsilaame en, yalla won ko mbaawi wattude heen kunɗe muɗum, so tawii en ngatti heen kunɗe meɗen, Haut Conseil Islamique waɗi heen hunuko muɗum. Yalla naati ko woodan ɗum na, na du hono bonni e dow luwa mo darna o. Na. Ɗum ko mbiyatmaami ko, e ley no laamu o yi'irta huunde nde ni ka, comme Haut Conseil haali ɗum fof, haali ko waɗna ɗum. Haut Conseil warra e ley faamu maɓɓe, kabaaru diina. So alhaali diina waɗi, ɓe kaala diina. Ko wanaa diina, ɓe ndeƴƴino. Ɓen ana njogii baale goɗɗe ana ɗon, consommateur en ana ɗon, woɓɓe ana ɗon, wi'aama ɓen kaani. Jooni non minen, e ley faamu amin, miɗen kaani waɗde fuu. Huunde fuu ko dogata dow alsilaame en. Torra mum ana yottoo alsilaame en ɓe fuu, yo torra amin. Sabi ɗum Nulaaɗo wi'i, alayhi salatu wassalam, "Man lam yahtamma bi amri al-muslimin, falaysa minhum." Falaysa minhum. Naam. Bi amri al-muslimina wi'a, huunde fuu ko woni alhaali alsilaame en ko dogata dow maɓɓe. Cellal maɓɓe, alhaali maɓɓe, huunde ko non fuu, fuu yo haaje amin min. Ɗum woni faamu amin. Bon, hono ko mbiiɗaa ko, won ko haalaa heen, won ko wi'aa heen. Sabi immaade so maajo yo goɗɗum. Mais président o, min njiidan e mum, min kaaldan e mum, waktuuji way, wanaa fay délégation. Min tan e hooram mi ndaaran yiide mo. So mi yiima mo daaloto. Hay koye leydi ndi nde huunde ana heen. Hay koye ni, ni, ni. Sabi waktuuji ana ɗon. Imminde leydi ndi, jamaa o fuu so maajo, so daro. Yaafa. Ayo, ɗum wanaa ko newi. So noddaama ɓe ngaran ka. So na, ayo. Saɗeele ana woodi. Saɗeele ana woodi. Naam. Alhaali leydi ndi du waajibi so ana reene. Bon, leydi ndi alhaali mum newaaki. Miɗen ngondi e yiɓɓe. Emin ngollita ɓe. Dokke, hokka e fiiji mum en, e kuɗɗeeji mum e leydi ndi. Nde ɓe njii alsilaama en ɓe immi faa heewi fu, jokka ɓe kulan. Kulan ɓe ndarna juuɗe maɓɓe, ɓe ndarna alhaali maɓɓe. Ɗum ana waawi laatanaade laamu o torra. Minen du e ley ƴoyre, waajibi huunde fof ko reenta leydi amin ndi. So ittana min hono ɗin torraaji fof, min njaɓataa naatde heen. Jokka won ko min mbaawi haalde, min kaalnan ɓe. Mais hono daraade faa laato jokka alhaali, faa jokka woɓɓe raneeɓe ɓe e ko nanndi e muɗum fof, ɓe kula leydi ndi, jokka ko ɓe njogii e moƴƴere fof, ɓe nannga juuɗe maɓɓe e leydi ndi. Ɗum du laato torra goɗɗo e dow laamu o. Ɗum torra mum so wartan e alsilaame ɓe. Yottoto alsilaame ɓe. Waajibi ɗum ƴoyre mum min ngaɗa. Waajibi. Won ko min kaalta e kunɗe, min ndaaloto ɓe, mais min ndaro. Naam. Eyo. Inan famminike sanne jooni, imaamu en kaali faa heewi seeɗa jooni e usu, min ndokkete alkadara hono minitaaji 5, dayngo kaalɗa caggal mum warta e imaamu, jonka. Kalimaaji ɗi imaamu Mahmuudu Dikko hokki en hakkillaaji muɗum jooni e banngal ɗiɗo lamndi ko lamndiɗaama ko. Jooni ɗum fuu ana ɓeydana en enen leydi meɗen ndi, enen ɓe o wari e muɗum ɓe. Hokkude en hakkille, faa tawa enen e hoore meɗen du eɗen keɓa hakkillaaji ɗi ngolliren e ley hono tindinoore makko nde o haali nde. Tawa alsilaamaaku meɗen o ɓeyda reenaade, tawa du torraaji keewɗi iwrata banngal meɗen ga. Faa tawa eɗen keɓa du waawde nafude miskinɓe, kañum e nafude Diina meeɗen ka, ka heddoo senaade, ka heddoo golleede. Keddoɗen enen du eɗen njogii ɓoggol diina meeɗen ka faa gasi. Tawee en ngaddaali du torra e leydi meeɗen ndi. Banngal ko laatoo fitina en, ma banngal ko waddata e leydi ndi ɓillaare. Eywa, ɗum fuu hakkille lobbo. E dow hono wiyetee qaa'ida, ɗum woni ɗowoowo lobbo. Ɗowoowo lobbo, so a hettinike haalaaji muuɗum, a nanii golleeji muuɗum, ma walla a yehii golleeji muuɗum ɗi, ay ɗum na ɓeydan ma hakkille sanne. Aan du, so Alla jaɓii, ndennoo e ley haalaaji ɗi e golleeji ɗi fuu, a heɓan aan du ɗo njokka faa tawa leydi maaɗa ndi iwa e tiiɗalla. Kaa ɗum fuu eɗum hasindini e tawee yimɓe ɓe eɓe njogii anndal. Eɗum hasindini tawee yimɓe ɓe hakkillaaji maɓɓe ɗi ana njooɗi faa gasi. Eɓe anndi ko nafata ɓe. Tawee du eɓe anndi ko torrata ɓe. Ko nafata ɓe ko ɓe ngollira ɗum anndal, ɓe ngollira ɗum ñeeñal, ɓe ngollira ɗum du ko tawee hono wiyetee bonnugol walaa e muuɗum. Eywa, ndennoo en fuu jooni hono garangal makko ngal laatinike en moƴƴere mawnde. Jooɗaade makko ɗo e rajo o du jooni, ɗum ɓeydanii en jirwal, ɗum ɓeydanii en anndal, ɗum ɓeydanii en maanaa gollidal hakkunde meeɗen du no waawata gasirde faa yaara yeeso faa wooɗa. Eɗen ndu'anoo mo sanne, eɗen mbarkina mo sanne, eɗen njetta mo sanne. Oɗo golle satti laatanaade en huncagol hoore mawngol sanne e leydi meeɗen ndi. Barakallahu fiik. Jazakallahu khairan. Imam, honno haaldaa ni banngal haala maa ka, ɗum fuu ɗum yo banngal tonngoɗe mawɗe non. Ko kaalɗaa e muuɗum jooni ko neɗɗo fuu paamoowo no aduna o yaarata fuu, faa heɓi heen tonngoode, tonngoode, tonngoode ko gollira. Nden jooni min ngartirte tan jonka garaangal maaɗa. Ayo, iwde gille ngarɗaa nde warde jooni, honno njiiruɗaa kabaaru leydi ndi? Ayo, no njiiruɗaa banngal hono du'aa'uuji ɗi ko nanndi e muuɗum, ɗum ɗo so tawi ko njogiɗaa heen kalima, caggal muuɗum jooni ka nduhonɗaa leydi ndi, nenno ana annda aan ka yaama tawi janngo fuu, a hujjan yaade inchallah. Jonka a yehii leydi Maasina anni, ɗum ko njiiɗa, a yehii banngal suura o fuu anni. Jonka so tawi won ko njiɗɗa haalde e dow mayri e duhanaade ndi, bisimilla maaɗa, nde kaala, duhonɗaa en, ndarni haala meɗen. Bisimilla. Alhamdulillah, en jetti Allah. Naam. Maasina yo taarih. Naam. Taarih leydi ndi, mais taarih alsilaamaagal leydi ndi. Sabi e ko min nji'i minen ko ka, ko min njanngi e defte taarih ka, ko woni leydi ndi ko. Kamde taarih al-Fattashi en, kamde taarih Sudan en, kamde Tazkiratu Nisyan en. Huunde fof ko e leydi ndi jaati ko winndaa ko, e ko anndaa ko. Gorko immiiɗo so dari ndaari faa waɗa jaati diina, gollira diina e leydi, faa tabitoo noy diina woni ko joomum anni ko. Ko Allah tan. Ko Allah tan. Yeru ko Seeku Aamadu Kooka, leydi ndi yiyay ɗum. Naam. Waɗay. Naam. Waɗay ko ɗaɓɓi ko min anndi, waɗay du caggal muɗum. Ɗum saabi o walaa gaño no. Eyyo. Ka kanko ñande o immi so o dari nde. Kanko du hono ko min mbiyata hannde ko, o wiyaama noon. Jaati on saanga. Sabi o ganndi arɓe. Kañum en ngoni laamu ñande. So tawama ha konngol politique ana woodi ñande nde, ɓe mbiya o politique. Onon dikko en ɓe. Onon o ganndi. Ayo, o ganndi ɓen. O ganndi laamu. Annabaaɓe e nulaaɓe ɓe fuu, ɓe nganndi laamu. Muusa ganndi Firawna. Ibrahima ganndi Namruud. Ayo, ɗum huunde noon. Jooni hono ko jama o faamata so miila jokka caggal, so laamu noon, so nii noon fuu diinankooɓe ka njaara caggal. Ɗum ka jama o faama ɗum darnata diina de. Min njaarnata dow laamu, mais diina yo huunde mawnde noon. Wanaa diina haani lo'aade, wanaa diina haani hulde. Haa kañum haani ñoofaade. Ayo, wanaa. Ala. Al islam ya'lu wala yu'la alayh. Naam. Waajibi. Juulɗo fuu annda ɗum. Ko haani teddude ko, yo alsilaamaagal. Naam. Haanɓe teddude ɓe, ɗum woni juulɓe. Ɗum no diina o, leydi ndi ana haani laataade exemple. Haani laataade qudwa. Haani laataade e misal. Ndi leydi, leydi Maasina ndi. Endi haani. Sabi no mbiirumi ni, gorko e ley anndal min minen ka, daraniiɗo diina faa jokka ñemmba golleeji ko Nulaaɗo waɗi ko, alayhi salaatu wassalaam, hono e hakke ko min nji'i ko ga, wanaa fay Mali tan ko, Garbu Ifriqiya ka kul. Ɗum Afrik fof. Afrik fof. Min nji'ay hono nanndoore Seeku Aamadu nde Jaañ. Won yimɓe heewɓe won ko ngaɗi. Mais honno makko ni, ɗum newaaki ɓe. Ɗum newaaki fey. Nden no mi wari ɗo, mi wari faa mi yiida e moodibaaɓe am. Mi ndaarda ɓe du'aa'u. Mi ndaara du faa hannde. Ɓe ndokka kam haqqillaaji, ɓe ngaɗa kam e laawol. E ɓii Aadama yo ɓii Aadama niin. Eyyo, hono ko wi'etee ko, non Qur'aana yo fawqa kulli dhi ilm alim. Won ko mbaawɗaa, won ko annduɗaa. Mais seeɗa non. A waawaa anndude fuu, a waawaa waawde fuu. Jokka so en kawri, en ndenti fuu, won ko mbaawɗen so Allah jaɓi. Ɗum woni ko waddi kam. Ko njiimi ko du heƴi kam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Teddeengal waɗi, fayda waɗi, ko miilaa ko fuu waɗi hen. Jokka faa hannde tinne. Ko ɓuri tiiɗde ko, ɗum woni jama o nanngondira. Wallahi, so jama o nanngondiri, huunde fuu ko alsilaamaagal siini na siya e leydi ndi fuu siya. Siya, non woni. So jama o nanngondiri. Nde nanngondirde no si'ino. Ayyo. Ayyo, ɗum ka Laamɗo subhanahu wa taala waɗi hujja muɗum dow meɗen. Non woni. Ayyo. So yottaaki ko yehi faa ko woɗɗi ɗum. Ko ɓaddi tan. Ko ɓaddi tan. Faa hannde so en nanngondiri to, so Allah jaɓi, ko ciinɗen fuu siya. Non woni. Ayyo. Nanngondiren dow fii Allah o. Nanngondiren dow fii Nulaaɗo o, alayhi salaatu wassalaam. So en ngaɗii noon, huunde foccoto, huunde moƴƴan. Naam. Huunde moƴƴan. Naam. Miin, mi won e itiqaad e ɓerndam nde. Yo ɗum, miɗo jondori ɗum, mi anndaa waɗan yeeso am, na waɗan caggal am, Allah subhanahu wa taala a'lam. Mais diina Allah o timmataa. Diina o maayay, diina o timmay, non. Diina o wartan, diina o waajibi wartan. Ɗum ka waajibi wartan. Allah warta. Eey. Diina o an haaja tan rijaal. Worɓe ndarano diina ka. Ɗum o haaja. Ɗum tan o haaja. No diina ka ka ana woodi. Naam. Laamɗo wi kañum marata diina ka, kañum haybata diina ka. Nden no Qur'aan o ko hayba huunde fuu heɓata ɗum. Non woni. Sariyaaji ɗi ko hayba huunde fuu heɓata ɗum. Jokka ɗum ko an darii ɗon, yo kanzu non. Wala ko heɗi. Worɓe tan ndaar. Non woni. Eyi, worɓe tan ndaar. Naam. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Naam. On tahfidu ka Laamɗo waɗay enen ka won taklifi. Ɗum ka kanko jogi. O jappa en ndenen. Eyyo, fey. Jokka ko heddi ko, worɓe kañum en immoto so ndaro. Naam. So huunde wona. Naam. So huunde si'a. Naam. Ɓen worɓe, miɗo anndi ndariino keeña. So Allah jaɓii du faa hannde worɓe njaltan e Maasina darooɓe. Jokka mi noddan Maasinankooɓe faa ɓe nana. Ɓe annda ko min nodda ko, wallahi wanaa goɗɗum muraadu min jogii. Ko min immotoo ko wanaa goɗɗum muraadu min jogii heen. Noddaangu amen, no noddaangu feewde e diina Allah subhanahu wa taala. Naam. E jinngande Nulaaɗo alayhi salatu wassalam. Naam. Nen no diina woni ko noddata ɓe. Wanaa minen. Wanaa on. Wanaa minen. Onon ko on nantinooɓe tan. Nantinooɓe tan. Naam. Nantinooɓe tan. Naam. Tinnoɗen. Nanngondiren. Dow fii Allah o. Dow fii Nulaaɗo o. Alayhi salatu wassalam. Naam. Laamɗo ɓeydan en faa jooni. Amiin ya rabbal alamin. Nden no sakiraaɓe, en ceeyike sanne sanne e dow hono hettinaade ɗiɗo konnguli lobbi baawɗi laataade njooɓaari meɗen ñande wonde. Nden enen du en mbeltike sanne sanne e garaangal maɓɓe ɗo. E hono no o haaldi, o wi kamɓe du ɓe mbelaama e leydi ndi sanne sanne. Nden minen, minen njooɗi to Bamako to, so min njehi, minen du alhamdulillahi, min njetti Allah, on leeɓanii ɓe, minen min njaagataako so min njehi to Bamako to. Sabi ɓe ngari ga enne, ɓe njehi leydi ndi, alhamdulillahi, ɓe mbeltike e mooɗon. Minen du min mbelaama e majjum sanne sanne. Jooni en ndokka mo micro o, o duhono en. Ay, bisimilla, o wiide mi duho. Nden no Allah faabo faa jooni. Yo Allah hokku en nasru e moƴƴere e ndeenaagu fof. Yo Allah ɓuuɓnu ɓerɗe men aduna e laakhara meɗen fof. Yo Allah yiɗu en yiɗa juulɗo fof. Yo Allah moƴƴu meɗen moƴƴa e juulɗo fof. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم أحسن حالنا وعاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. الفاتحة. Kettiniiɗo fof jannga الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sakiraaɓe mooɗon Imam Mahmoud Dicko, e Usu Kollo, e Mukhtar Ba mo mbiyeten Aburu Nariba, kañum e Ibrahima Boku, Ibrahima Penda. Assalamu aleykum.